Pang ada masih angon. Pang ada masih angon meneliang. Kau raga madan mangkuli, pang ada masih tepuk ada kedunan. Kau ampun. Né buku. Nah, kuwi madan musim utang. Oh, saja ibu guru adi déwék buat ukuran ané jauh. Lah, madan déwék. Malerot saja ngomong mai déwék. Cén mau dibuka. Lé, madan lemah. Ini saja. Modél jadi rasa liwat déwék matindak. Ngaji, déwék dia. Déwék ada di bagian di pondok. Lah, madan kuren. Nanging apa lacur? Dua bhinéda sing ngidang ngelit, pianak sing ngelah. Nanging sing kawan. Siapa ni déwék sing ngelah pianak? Nanging kalau kasih, kau deh sama. Kau diajak. Bang ada, bang ada, paling ngelah kan kau. Aduh, demen atin tiang ada langan-langan, apa balik pengen. Mriki sira. Kéné, kéné, kén jasané bajang. Lalu kok nggak kali ini? Jadi, aduh. Yén ngalih keneh tiang nak cara umur 16. Tapi 16 tahun né gedé. Yén 40. Kalau keneh tiang ngranaang bajang, tapi mawinan. Polih tiang atur ngayah. Turun tiang lantas muli gunung, mai lantas tiang to. Ke kota, maan lantas tiang madagang. Déwa lah. Dagangan tiang teka uli gunung, apa tiang ka Sélo. Tan ada nak meli, kan ini di Padang Sabian. Tapi ajang-ajang nak di Padang Sabian. Ya. Wah, wah. Acing, Kak. Tapi madan kéto, Bu. Abi durén magoréng. Kenapa tuh masak durén, dia durén magoréng, pada ACK. Dia tak manuduk. Sekan gak usah ACK, apa durén magoréng. Eh, sekan. Ya, kan, main. Eh, ada ngeranan yang demen sih gitu. Yang malah yang kalau di dulu nggak motor sih gitu. Sepeda-sepeda yang kene jaya ibu nih melekok kan yang gede jet. Siap, jangan boleh-boleh, jangan, jangan. Ini yang benar, Bapak Dukuh demen. Pasti ulian jet yang gedé ya, dia bukan. Yén Pak Dukuh kéné ngorang. Yén dadi panoyong jet ke jumah nah. Udah, udah, udah. Nah, ya. Di sana, sana, mau balik ya. Takut, yang jodoh bumi, kalau mriki, kita ada nak nonton, sebab kayak dia, aduh. tiang sayang. Pamekas nénten kénten. Ané ngranang tiang ada sebet. Melali né tiang mriki. Teka uli gunung ngaba tiang pesan buah-buah. Umbi-umbi. Uning ibu tan tiang sebet, Bu. Tiang nak madagang tuung. Pak, dah meli tuung tiang ibu ke bank tiang. Kéné tuung né ada tiang, Bu. Mérong, mérong. Begini bentuknya. Hah? Yang mana? Ibu, masa ibu matakon tuung nyén né? Eh, tuung bapak kéné bentukné. Aduh, kéné kalau bentukné. Nah, ini kéné bentukné. Aduh, ini apa jujur, nah. Tuung ragané pun kisuk. Yén niki kéné pun adep-adep ya. Yén kénkén kadén unduk, kurenan tiang mamula. Jak sing nyak ngedéh-ngedéh nu. Wah, rabuk. Kalau yén pipis ada, adinya kéné tuungnya. Eh, isang jak yén kéné tuungé. Iya, biasa, Bu. Maksudnya, ini. Dia nak ngerasa bohong, ya, dia ada curiga. Pas gedé. Ada, dia pakai. Terus. Sekan ya, dong. Lah, gosip. Agak-agak muni, ya. Aduh, kudiang ini. Oh, tetap no. Kenapa nih? Ini jujur gitu, Gus. Kan baik jujur. Buat depan, yang magetan puncak nih, Bu. Oke, kan. Artinya yén tuung itu tetap demi kesehatan, nak seken nih. Yén ada masak tuung, kelas sama tuung, gitu kan, kan. Kalau masak-masak, gitu. Ada nih ngorén dia, kita mana muncul nih, mara kelasan. Itu tuung ini. Eh, salmo bang itu, gitu, gitu. Aduh, Ratu, ampun, empat tambah ini, Gus. Yén tuung ini, Gus, gitu. Sambal serabi. Bunga, bunga, nah. Oh, tiang, apa? Dek, lu pang metu. Lu pang metu. Oh, nak rakang orang kurang pang bekung, koné nak bekisu. Oh, wong bapak itu kisu. Wong bapak itu kenyap, kalau saya tunjuk. Nak bekisu. Bila-bila mana kau dulu? Buang, buang. Sing bener, ya. Ibu tanggung jawab. Ah, né sisané teka di peken. Nah. Né wong bapané. Sisa teka di peken. Ah. Wong bapané. Ah. Maksudné? Sing payu, wong payu. Oh, wong ané adé bapané. Enggak, né adé beli né, kaya hasil di peken. Sing payu, wis mesti. Sing payu, Bang. Kéné, adi kontrak kita suruhné, Bu. Hah? Ah, wah, ampun. Kok kita yang beli? Duh. Iseng yang beli. Hah? Ada di sampingnya dagang kantong kita bagus. Gede-gede buat duit nih. Ini aja. Ah, Bapak. Bang, ya beli buahnya sih, kenapa? Ah. Kenapa, Bang? Lima, iya. Bang, isi ketok, isi angin, Bang. Ini, ini, kan yang mau dagang tuh. Nah. Oh, tuh. Jadi, Bu, beli buang tiangé. Ah. Dek, tau, Bang. Ah, dagang gitu. Ah. Ah, nah. Begitu iseng, apa yang boleh? Nah, wah, ini kan apa? Ah. Iya. Ah. Dia mah takut, jadi beli yang hijau apa buang ini? Ini dong sih, aneh juga, marah sih. Numpang betul moné, numpang pisaga moné. Tadi tawang numpang pisaga. Hah? Ibu ini boleh, pasti mau nyerempet dulu, Oke, Kak. Kak, kawin tawang numpang pisaga. Ah, beri. Ah. Oke. Apa buang? Buang, buang, buang pépé Palembang. Adi lemu bang tiang itu, nah. Bes gedé kok, deh. Apa nang dukuh gedé? Gedé. Dukuh gedé. Kan itu banyak nilai jet nang dukuh. Mai kami ada jet. Halo-halo, anjit, nih. Nah, masih cang sing mau mana? Oh. Bang, jadi le, masih sing bengkel, no. Pak, cang tadi, dah, cang mau mana? Hei. Pas ini jadi apa? Lah, oke. Bengkel. Sing. Dadi. Nah, anu ya to, cang nak gelem, gelem Cina. Ah, iya. Ampura. Ya. Madué obat. Pil. Pil. Pil Cina. Oh, awang-awang ya kan, Beli? Apa dah, apa dah? Kan silian. Galak nih. Daripada sing nyak mau banyak-banyak, jarak awak. Nak ada asli kampung, nyak mau banyak. Oleh pemburuan. Ah, itu aja kok kena. Ini aja udah, kalau kan ngajak gua kan, beli, beli. Beli mau pesan, beli sini tuh. Ah. Mén duka nyanan amun teka di pekan beliang cang laklak. Ah, nah. Aduh. Beliang cang, ini beli, ayang jet ini pun, pun, mesin ke. Laklak maksud dia? Coba, beli kemarin ayang jet ini pun, pun, silam tuh. Misi ngkek. Laklak apa misi ngkek? Laklak bikang. Nah, kok biang, Cang. Kok kéto jani ada nasi sing ada. Oh. Nasi. Belum kali. Bang, ya beli nak. Ah. Bang, ya beli. Coba beli jadi dia, ya. Ya, kita bapak dia ada. Nah, ya, dok, kali itu sebenarnya nenek ya pedih, kalau lelak orang, ada orang ini. Katanya nggak apa kurang, nah. Ya, mana bebas ini. Ya, nggak ada, nggak jadi. Sing ada, sing nyemen. Hah? Apa yo? Ini keto sebang Ratu Betara dija, ada sing mana? Aduh. Aduh. Wéh, beli. Adi, ibu, gendeng di. Ondeng suat gendeng tiangé. Mereka orang kayak beli kayak ibu doang. Cek ini, ibu. Wéh, kita kayak kuasa deh ini. Patawang raga nyoleng sing idang kabeh, siap raga pakai bujuk bebek. Iki gendeng, gendeng. Sing rayu. Ada tiang oleh ngerayu di, awak di kadang sambian. Bakat bang rayu mau kene beberapa. Nah, sing kabuang deh. Ada bakat orang. Ada. Ada kok. Nguda maratapo tiang jani bagus-bagusan. Pak, ini dulu, Pak. Kéné carané ngerayu kurenan. Eh, Ibu, Ibu, kéné cara ngerayu kurenan sih, Pak. Kéné carané. Gendengé lagi siang tuh nih. Di dalam kita nggak tuh yang di dalam. Ada. Adi kata mangkin gedé. Adi kata, Bu. Sing dadi itu wongé apa jenenge? Sing dadi orang-orang. Ah, beli. Jak prakan pedih, dogén mara, cang teka uli peken. Kena cang nak ngibur. Kena cang, tawang beli angkala cang kedék. Tawang beli. Iya. Mapan apa ané aba tiang to? Uli di gunung, mai lantasan teka peken jag lais tawang beli. Kan kebarang cang lais mesti. Nah, engkén maksudné. Adi jag, lais maselok nika tiang apa dagang kéné. Lima kan liu macelep ada lais maselok. Ah. Kasihan ya lu. Suud ja moné ada ngarang canda. Ini apa suud ja mau suud gina raga né. Nak benarang beli kalau ada nak beli ngejar nak eh. Sing ngejar sing. Nang sing. Mulai takut. Oh. Udah ingat dua mar bingung. Ini kéné, dok, kok aku sakit. Nah, kéné, Bli. Sing ada sing kena tiang kéné gitu. Yén beli canidra tiang suksma. Kéwala kéné. Raga paduanan lantasan di pabian. Sing lantasan ngelah pianak. Gitu. Men apa menangon sajabaning beburon ajak macanda, beli né ajak tiang macanda, ada nyama braya kedék kenyuk sing to né. Nah, beli yang raos bet. Tuané amun beli madan. Apa mawin cara raos beli? Kata sing latihan terus. Dua darma yang laku, dua dina dua muda. Kawan yang aku jalan. Nah, kalau nyén awak memang kuat, sakit ada peserta mimpi. Nyidang kesaktian beling. Yén sing itu ada kesemakan atau bikin tiang atau bisa merana kewala pemimpin tiang sing itu. Biasa sing yang raga ngelah peserta jadi. Yo, suat-suat. Lumayan. Sing dadi. Kok ada? Ya. Ya. Oh. Wes, ya, ya, tenang. Baik. Ayo, nih. Kasih tangan. Hah? Goreng. Nah, mumpung raga sing ngelabé, né ada marang godok. Yuk, tambah mangké. Nah. Ada, ada, ada. Ayo, ada yang bawa apa nih? Ya, ya. Oh, oh. Iya, gitu. Tadi sore kan. Ini, Mas. Ayo, ke kablok nanti. Adi ada punya telepon itu. Nasi, nasi, nasi. Nasi berarti demen godogan nasi. Wong sing nyak ya. Sing demen ya, Wong. Kabar apa ada? Ada soalnya nih. Ini kasih lagi ya, oh. Yo, Kak. Ayo, nenek, teko nak sekolah aja. Kan berarti pasang godogan. Ya, biasa ya. Boleh beli depan, biasa. Main dia apa nih? Adi, godogan kamu bisa bahasa jelema ya? Biasa, ya. Biasa, biasa. Oh, kamu ngomong jelema. Godogan, godogan. Ini ngajak ini. Iya, iya, ngajak anak-anak. Oh, anak-anak. Adi bisa ngomong jelema. Iya, nak, iya, nak, jadi mereka. Oh, belajar ngomong jelema. Ini ada anak. Iya, iya, iya. Iya, uli yang ngangkut kan. Agus, uli dija polih punya badan Agus? Oh, iya. Nah, ayo ya. Eh, kéné sing kéto ya. Yan bisa ngomong grema. Yan nongos dini. Nongos antasang ada di dini to. Mémé ngelah laga. Yan nak ngomong mémé ngajak itu nongos bareng jak bapa, eh. Makasih banyak, makasih banyak. Ai, bolon. Thank you very much. Masih ada siu anak sama. Eh, tadi sengit deh. Ai, Mas Ajum. Ajum engkén. Ini sing orang thank you very much, ini sing, sing. Ini kok keluar kodok bahasa Inggris, thank you very much. Macam mana? Oh, gitu. Oh. Nah, ini kan. Yo, yo, ini, yo, pokoknya takonnya, yo, duduk apa sing aman panak. Yo, berpikir. Aja, anu. Oh, mumpung. Ini sing itu godogang. Jadi, namanya bawa ya, nah. Wayan godong, nah. Oh, wayan godong, Agus. Wayan godong, Agus. Oh, wayan godong, Agus. Ngangon mémé panak, nah. Ada kanggoang di kono. Eh, sing ngerti. Eh, pasti nggak? Pasti itu. Adi jumah mémé kanggoang, aku ya ada nasi kanggoang. Ya, saya yang ngelah dia nak kata siapa kanggoang nasi ni. Kok bisa? Apa ada ya? Ah, cap, cap, ai. Ngomong apa? Ngomong cap, cap. Iya, kadang-kadang belum kaya apa ya? Iya, Bang, eh. Ah, ini kadang-kadang. Eh, Bang, sing ini gitu lah. Beli. Dan aja kan. Nah, lu pakai apa sih? Mana ya? Ayo, ayo. Tiang rencana nonton puniki semeton. Napi malih? Niki sampun wénten catetan. Mriki semetoné megahan ya. Puniki. Dadi tiang baca. Duh, ketekel kéné kebacaan tiang, sing ada nang, sing ada nang ngeriku, sing ada nang ngeriku. Ya, mana? Krungu tiang. Kéwanten. Ada masih keneh tiang jani ngibur déwék tiangé puniki, malu sing kénten ya. Amogan tiang puniki mangkin sida gopong. Dados tiang ngibur, dados tiang magending. Pakai tiang dumun cekan gong ngenan pan tiang mopek kan. Tiang nak demen tiang magending kéné. Mudah dan bisa tahu magending, bisa besik. Becek né becek nu bisa gending kangin kau. Ampurayang jadi kau nggih. Ada magending lah. Sinaran bulané galang. Tur kerasa hati, nenengin rindu puniki. Rindu dan ketemu, ketemu adi lekayu. Maka lekalahin tumpahan tresna iraga. Salatin segara susu, beli menyerahkan ngarura pembaling biju. Da adinya petang, beli kapah-kapah jumah. Beli setata inget tekening pianak somah. Da sangsaya kén déwék beliné. Tuah adi ané tata di hati, tresnan beli kanti ngantos mati. Kapah-kapah beli jumah, beli setata ngalih kahiburan. Kapah-kapah beli jumah, beli ngalih pipis liu. Aja bali magulingan ya, adi pipis kalaran. Mulih mani yén beli mulih apang ada pipis maliaran. Apang ada makan mani buang. Serau munyin tiang itu. Nggih, kanggiang ampun ika dumun. Gogonyak yang rahinané mangkin sakéwanten sadurungé asamayang ampurayang puniki. Tiang nak sebenarné ten bisa ten muda niki. Keneh tiang gén gedé niki makidung, keneh tiang gén gedé ngatur ayah. Ten ada gedéan kén keneh, kénten ya. Déwa Ratu. Inggih, setotané titiang puniki dados panyeroan. Driki ring puri. Dong, kénten ya. Ampun setata, patut titiang puniki setata ngaturang ayah ring linggih Ida Dwagung Istri, ping kalih Ida Dwagung Biang, Dwagung Lanang, ten, ten, ya. Singgih Ratu Dwagung Istri. Durus medal Palungguh Cokor Déwa, Ratu Dwagung Istri. Inggih Ratu Dwagung Istri, anggo kuyaki titiang ngantenang sakadi pamedal Palungguh Cokor Déwa, waluya Sang Hyang Ratih sané nyalangkara ring jagaté. nyunarin minakadi jagaté makasami, Ratu Agung Istri. Ulun niki, Ida jelas nini ngajum anaké buka gelah. Jeléng kalawan ngelah di puri tuah bibi masih ané ngelahang bibi. Inggih Ratu Agung Istri, medalé sakadi mangkin, menawi wénten jagi pacang baosang Palungguh Cokor Déwa ring sikian titiang. Durus-durus déning titiang pawecana Ratu Agung, mangdané gelis titiang tatas sauninga sapunapi tel pawecanan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung Istri. Bibi, tuah saja buka atur bibi. Apa mawinan gelah ngutus anaké buka bibi apang prasida ja tangkil ring ajeng gelah. Nanging bangun malu. Napi menawi punika Ratu Agung durus, Ratu Agung Istri? Bibi, mirib bibi suba nawang. Adané gelah nini di puri ngiring sapamargan Ida I Aji. Kalawan iku agung gelah bibi ngamel jagat nini di puri Ida. Kalintang dan juga kalintang. Agung gelah bibi. Apa maunya begitu? Napi punika mawinan Ratu Agung Istri? Sawiréh ajin gelahé kalawan panjaké, ajin gelahé suéca pisan ajak panjak-panjaké. Asapunika taler panjak-panjaké nini kalintang bakti kapining linggih ajin gelahé nini. Inggih Ratu Agung Istri, wantah madaging pisan sakadi baos Palungguh Cokor Déwa. Kawéntenan Ida anaké lingsir Ida I Ajin Palungguh Cokor Déwa. Ping kalih Ida Hyang Palungguh Cokor Déwa ngamel minakadi jagaté niki ring jagat wénten kadi asapunika. Saha Ida ipun I Panjak bakti ring linggih Ida I Aji Palungguh Cokor Déwa, tur nanging Ida I Aji ping kalih Hyang Palungguh Cokor Déwa dahat kalintang subakti ring panjak-panjak Idané makasami niki ten kadi asapunika, Ratu. Benar saja. Nah, bibi, getolah pangangun. Sawiréh jani galah suba tenai, jalan jani iringang gelah malu ka udiana bibi, gelah lakar ngalih bunga, ada gelah. Inggih, yén kadi asapunika pikayun Palungguh Cokor Déwa, durus Ratu Agung, titiang jani ngiringang Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Nggih. Jani ngalih bibi tletegin bunga-bunga ané ada di udianan gelahé bibi. Kalintang asih sajan bibi. Wiakti pisan Ratu Agung Istri. Tuh, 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 bibi. Dikakukuhin sapada. Pasliwer ya. Bisa minakadi sarin bunga, ten kadi asapunika. Inggih wantah madaging pisan, kadi baos tadi. Tuh, tingalin bibi di telaga bibi. Niku ada ya bunga-bunga tunjung ané sedeng mekar bibi. Tur maning ada lagi mas. Pasliwer ya niku bibi. Nyeliwerin bunga-bunga tunjung ané sedeng mekar. Inggih, madaging pisan. Menawi ipun I Béh Mas sampun uning ring supangrauh Palungguh Cokor Déwa, mriki ring Kudiana ten kadi sapunika Ratu Agung Istri. Sawiréh ambune bunga dahat miik pisan kadi sapunika. Inggih. Kalintang dahat miik sampun ngadetin. Wiakti pisan kadi baos Palungguh Cokor Déwa, inggih Ratu Agung Istri. Sampunang malih punika baosanga ipun I Béh Mas. Pamekasane mangkin pamuteng kayun Palungguh Cokor Déwa mriki raris kapiana, ten jagi pacang ngrereh sekar. Nah, jadi masuci laksana kadi sapunika Ratu Agung. Nah, bibi, jadi ngiring gelah ngalih bunga bibi, bibi ngalih ané pedangin, gelah akan ngalih ané pedangin. Inggih, kadi sapunika durus Ratu Agung. Agung Istri, riki ten wénten kemang bunga, Ratu Agung. Indayang akedik manten titiang polih bunga, Ratu Agung Istri. Ngiring sané mangkin ring genah sané tiosan, Ratu Agung Istri. Duh, Ratu Agung Istri. Adi kéné ané dibénin gelah jani, Bibi? Ada sapuniki. Aduh, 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 Indayang palungguh aksi, Ratu Agung Istri. Dados wénten bodokan puniki. Dahat ageng pisan kawéntenanipun, Ratu Agung, daya Ratu Agung. Aksi puniki, Ratu Agung Istri. Aduh, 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 Ratu Agung Istri. Dados bisa masuara manusa. Bodokannya puniki, Ratu Agung. Indayang mangkin Cokor Déwa natasang dumun kawéntenanipun ing bodokan puniki, Ratu Agung. Tapi menawi titiang sané jagi datang mataken. Cai Godong. Saget manik Cai Godong. Mara cai ngorahang lakar nambanin anggan gelah itu. Nénten malu, Godongan. Adéng-adéng naké cai malu. Doga dropon cai. Nyén né bakal tambanin cai, ibu tawang cai. Dek awak-awak cai begitu. Adi kema adi raos cainé gelah, tiang matakon bener-bener, kéwala ampurang malu, laut cai dadi, apa adané, Godongan, kéwala luwih pesan cai bisa ngraos manusa, toné ngranayang waké bengong kén déwék cainé. Adi asapunika ipun jagi pacang matetudung ring Palungguh Cokor Déwa, sané mangkin sapunapi Palungguh Cokor Déwa, titiang masuksma ring Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung Istri. Nah, cai Godongan. Yén saja yén cai lakar ngaturang pangubaktian cai kapining gelah. Laut aksi Godongan. Mangkin, mangkin, punapi, aku matangi, matangi, sampun dados, sampun dados. Saya matangi, Ratu Agung Istri, Ratu Agung Istri.